Zumtu pawl, nan dam cio maw? Pathian in nan nunnak, nan umnak, nan khua, nan ram, nan pehtlaimi ziangkim ah taksa thin thlarau damnak cahnak thawn thlasawh lo pen lo kilveng cio hram seh. Tua caan tawite mangin leitlun politics ah hrilawknak siseh, cun thuneihnak cuhnak ṭuanvo pek awknak seh, a bik takin hrilawknak a um tikah ziangtivekin zumtu pawl in leitlun kan nunnak, kan zumnak hnaihnok lo tein zumtu kan sinak kan langhter thei ding timi thu tawi tein ka ruahkhawmnak kan nei duhmi a si. Leitlun ah zumtu kan si sungah cun khuitawk ram ah kan um kha silen ninganzi thawn hnawmhnoih lo theih si lo. Ram uktu, politician, siangpahrang uktu thawn hnawmhnoih lo i um theih, um lo, hnawmhnoih lo theih a si lo. Cumi laifang ah kan i zumtu pawl in ziangtin kan nung ding timi kha kan zaten thinlung fumfe zetin kan theih ding kha a thupi. Tu America ram ah hrilawknak a um i tuni tiang hi President Trump in concede a tuah hrih lo. Ka sung a si tiah a ti duh hrih lo i tuni tiang kan buai rero tikah ziangvek kan cang lai ding ti kan thei lo. Politics ruangah America ram ah hin President tiang an rak thatawi, thaunak tiang rak thuneihnak lalnak cuawknak ruangah America ram ah President thaunak tiang rak thleng dah cu nan thei cio ding. Abraham Lincoln tla an rak that i cun midang dang tla John F. Kennedy an aw zetmi tla si an rak that dah ti nan thei ding. Sui tlun ah zo an that ti le an kap ti le cu Ronald Reagan milar zetmi si. Tla an rak kap i a thi lo. America ram in thuneihnak cawknak hi nasten brutal zetin i nasten an rak cuah za. Cutikah tuiṭum ah hin kan zate thla kan cam cio ṭulmi cu tu America mi thuneihnak cawknak power thuneihnak cawknak ruang hin thaunak tiang a suak pang kei maw timi hi phan um za zet kan si. Yang ti le tuizan tiang hi tu hi Michigan State ah di anmah state in cu tu hi state level i thuneitu MP pawl kan ti ding. Cumi lakah MLA pawl cumi lakah hin tuzan President Trump i thunei lawyer pawl in an hmuhsuahmi pawl kha relnak an nei tu hi hearing kan ti ke cu legislative body ah dan tuahtu pawl hmai ah an rel rero lai. Cutikah i ziangvek an bang lai ding ti kha theih a si lo. Cun Arizona khala hearing an tuah. Nevada, cun Wisconsin ah, Georgia recount an tuah i cumi khal kha tu an an siar salmi an lungkim lo i cutikah tu hi signature verification kan ti ding i vote pawl kha an signature matching kan tuah rori tul si ti tiang kha tu tiang an aupi rero i cuna cun tuitum American hrilawknak ah tu tlukin a buai dah lo kan ti sile a sual lo ding. Cutikah cun thubuai sosang vivo silen tu hi ziangvek a cang pang ding timi hi zohmanh i sim thei lo din hman kan din tikah thlacamnak thawn kan ṭan ding kha thupi. Bible khalin ram uktu pawl in ram ṭha tein uk theinak dingah siangpahrang pawl hrangah thla cam in ti vekin zumnak ah thla zumnak in thla kan cam cio ding kha a thupi mi si. Cun leitlun politics cu a thianghlimmi a um lo ti sala politics is dirty game an ti ṭheo i khuitawk ram khalah politics cu game an paleok dan a si. Cutikah kan i zumtu pawl in lamtang kan nei te a ṭul maw? Vote kan thlak te a ṭul maw? Cun teh hi kan duh lomi an lal ah kan duhmi an lal ah ziangvek cin tiang ha kan hnawmhnoi awk ding. Cumi lakah hin zumtu pawl thinlung thianghlim te le kan nunnak hnaihnok lo tein kan zumnak hnaihnok lo in Pathian thawi kan pehtlaihnak le zumtu kan sinak hnaihnok lo te kan nun thei ding kha a thupi mi a si. Midang cun inn hmusualtu an lo hmusualtu an um thei ko. Party pakhat khat nan vote tikah nanmah le hmuh ban cio nan ruah ban cio in nan vote tikah cun camping ah nan tel maw ziang vek si khalen. Sinain a thupi mi cu mah bulpak cio in khuaruahnak thianghlim tein Pathian thawi kan pehtlaihnak kha ṭumsuk loin kan tuahmi ruangah le political politics kan telnak ruangah hnawhnak lo ding kha a thupi mi a si. Cun a zumtu pawl cun khuitawk ram ah kan um kha silen. Politics kan tuah tikah thusia thuṭhalo huatawknak karzaitertu le violent mi siatsuahter in mi palthlater in thuneihnak a ngahtu kan si lo ding kha kanmah siseh kan lamṭang party pawl khal kan si lo ding kha a thupi mi a si. Cun business kan tuah i pursum leilonak ah sumpai kan hawlnak khala sila ning zumtu pawl cun sumpai kan lah kanmah kan pumpuarnak ding ruangah midang zohhmanh an rilro a ṭul lo i midang an hminsiat ṭul lo i an nunnak an hloh a ṭul lo, an mitthli tlak ṭul lo. Khami kha zumtu pawl kan nunnak ding a si. Midang huat ṭul lo, midang soisel ṭul lo le nun thianghlim tein politics tuah seh, pursum leilonak ah seh, professionalism hnaṭuannak ah seh, even sport tiang khala ti. Tatimna Rangoon mi Bible tlawng pawl ta pawl bawlung si an sit ciamco an thawi ciamco kha ka rualpan video clip i rak kuat i mualpho za kan cang kha vek kha zumtu pawl in le caan ti vek cu thintawi i mawh si dong caan cu um thei ko. Cun kan lungput ah huatawknak tipungtu, theidannak tipungtu le ram sungah ziang vek lah kan si lo ding kha number one hmaisa ka sim duh mi si. I tufang ah ziang vek tiang cang vivo ding timi cu America ram ah kan sim thei lo i cuna zumtu pakhat in zo vekin lal an tuan i president tuan siangpahrang an tuan ka silen ziang party an lal ka sile kan i kan ren mi cu leitlun i siangpahrang an si lo i vancung i kumkhua siangpahrang si. Jesuh Khrih cu King of Kings and Lord of Lords si. Leitlun president lal pawl cu kum li kum nga lawng an lal ding i kan i kan renmi kan Pathian siangpahrang cu sankhuk i siangpahrang a si. A lalnak cu a thuneihnak kha kumkhua i a lo dah lomi si timi kha kan zumhnak hnget kho zet i kan dinpi kan nunpi ding kha a thupi mi si. Cun kan i Chinmi pawl hi Christian pawl kan zumnak ah tu hnget a zet ding hi kan thupi zet. Pathian thu a hrampi bik ah kan hnget aw kan khuaruahnak khal hi Pathian thu thawn a pehtlai thlu ding kha a thupi mi a si. Kan i Chinmi pawl in thlarau mi kan rak ti ṭheumi khi tampi cu biakinn sungah ziangtin kan ziang kan tuai za bawng deuh lam paihmi biakinn sungah silole hallelujah tam deuh le thlarau mi rak kan ruat deuh ṭheo tiah cu thlacam rei deuh ti vek silen silole biakinn ah volunteer paih zet ti vek pawl thlak San thlarau mi taktak cu ziang vek si ti le cu Pathian thawn khuaruahnak a bang mi, Pathian thawn duhmi bangmi, Pathian thawn huatmi bangmi, Pathian thawn duh thusam, Pathian thawn khuaruat tlang, Pathian thawn duh thusam tlang, Pathian thawn ziangkim a cang vai kan nunnak, kan ruahnak, kan thinlung, kan ruang pumpi, kan ṭongkam hmuahhmuah amah Pathian i ukmi nunnak kha thlarau mi nunnak taktak sawn a si. Cutikah politics kan tuah tik ah sila Pathian i ukmi Pathian thu vek i dingfelnak in Pathian hmuihmel langhtertu, Pathian mizia langhtertu kan si ding kha zumtu diktak pawl i kan nunnak ding a si. Cumi kha nangmah kha na vote tikah a hrekkhat cu hruaitu an hril tikah i tangka ngahnak dingah hruaitu an hril i ti. A hrekkhat cun hruaitu an hril tikah anmah i chanpual ṭha ngahnak dingah hruaitu kha an hril ṭheo. Hruaitu an ṭuan tikah seh an hril tikah kan i zumtu pawl cun hruaitu kan hril tikah seh kan ṭuan tikah seh Pathian hmin sunglawinak Pathian thu vekin khua le ram kan hruai thei ding kha cumi kha a thupi mi a si. Khua le ram kan hruainak ah cozah government ah seh, company ah seh, community society ah seh, biaknak ah seh, Pathian hmin sunglawinak Pathian thu vekin Pathian duhnak in Pathian ram karzainak ding hrangah kan tel ding kan hruai seh, thluntu kan siah, hruaitu kan siah, cumi kan nunnak ding ah khan a si ding a si. Cumi kha thlarau mi pawl i kan nuntu dan ding a si ti fiang te kan theih ṭhan. Leitlun ah khuitawk kan um kha salen politics ah hnawmhnoi awk lo a theih lo. Asinain thianghlim zetten politics according to the Bible, Bible vekin nungmi kan si ding kha thupi mi si. Kan i hrek cu kan biaknak cu biakinn sungah kan tan tai ti kan doctrine pawl cu biakinn ah kan ret i leitlun politics field ah cun he chet sualnak in kan tuah ṭheumi tuto kan nungmi kha cumi kha zumtu diktak nun a si lo. I politician pawl cun campaign an tuah tikah an nih cun mi siatnak hmang in thu an va sim hmanh ah nang le kei zumtu tuzan ah hmaisak lo ca deuhmi cu ziang vek din hmanh ah khuito ram kan nung ka selen ei in kan hawlnak ah siseh sumpai kan hawlnak chanpual ṭha kan ngahnak ah ziang vek ah politics ah seh sipuayi luhmuyi badayi mita suayi ziang vek class la Pathian thu kha kan ruahnak in uk i Pathian thu vekin Pathian nun Pathian mi zia thawn a kalomi hrimhrim kha kan nun ah kan tuah lo dingmi kha a hrampi bik kan ruahnak hrampi bik inn kai hruaitu si ding kha tipi mi si. Asile hrekkat in tote tu fanga American politics ziang an bang president hrilo mi pawl te an bang timi kha in rak sim thei maw tiah sim tu num ruangah tote update kan vun sim ta ding. Tui media pawl i an simnak vek sile cu President Biden kha president elect a si zo i president ti January ni 20 ah khin inauguration an ti ṭuanvo pek awknak an nei ding i cumi ding ah an timtuah rero zo. Asinain khalam ah thupi zetmi cu President Trump i concede an ti, concession an ti. I ka sung a si, Biden hi hrilhlin zomi a si ti a sim ta kha a ṭulmi a si. Cumi a ṭul, cumi cu legal in a ṭul sinah a sim ta lo kha sile state pawl in America ram cu kan hrilh awk tikah mipi hriltlin mi hmaisa bik kha president an tling si lo i state in te in kus le president vote tu ding kha an hril i cumi pawl in an va vote hnu lawngah cumi kha president elect tiah ti, ti theihmi a si. December ni 14 ah tu cu khami state in ten an kusale pawl in state tu kinte electoral college pawl in Washington DC ah vote an thla ding i cumi tikah cumi i electoral college a ngah tam sawnsawn kha president elect tiah hriltlinmi an si ti kha officially a than dingmi a si. Tu ah President Trump kal khan a simi cu electoral college pawl in state tinte palai pawl in ani Joe Biden hi hriltlinmi a si tiah an than legally in officially an than sile an nemhnget sile kei khal in White House ka suahsan ding i cuticun aman ṭuanvo lak ding a si ti kha a sim cia zomi a si. Cun tufang ah khan tufang tiang ah khan ani President Trump te Republican Party pawl in an lungkim lo ruangah tu hi Georgia State ah siseh, cun Pennsylvania ah siseh, cule Wisconsin le Michigan le Nevada le ti Arizona State panga ah khan tu tiang legal challenge an tuah i vote pawl kha ṭha tein zoh i mail in ballot an ti, sataih mail sin sataih kuatmi ca thawn vote thlakmi pawl kha, cumi kha signature zo i vote ti thei lomi pawl, cun mithi zo vote ti vek pawl, cun kumkim lo vote ti vek pawl, illegal alien citizen si lomi pawl vote ti vek pawl kha a um ti an hmuhsuahmi tete a um ruangah khan cumi pawl kha hliakhlai in zo is vote timi kan hliakhlai ding i cule lawngah kan pom thei ding timi pawl kha tu hi legal challenge an tuah reo lai fang a si. Hi President Trump in a ngah sal thei maw timi a si ahcun cumi cu a lamzin a um ruangah tu tiang kha an tuah rero mi a si. A sabik in tahthimnak ah tu Pennsylvania tivek pawl ah khan legal challenge an tuahmi pawl kha tu Supreme Court anmah state level federal court pawl in an reject, an hnon, an hnon, an hnon timi nan rak thei zo ding. President Trump i legal challenge an tuahmi pawl kha Pennsylvania seh, Georgia seh, an thlaksakmi pawl kha khami kha tui President Trump te pawl in Supreme Court USA court a sang bik tiang kha an thlenpi thei. Cu court a sang bik pawl in an thlenpi, an Trump te Republican Party pawl in khami i thu fact finding an tuahmi pawl election fraud um si timi kha evidence letpu letchiat kan ti ding, cumi kha tetti a thokṭha pawl an hmuh thei a si ahcun Supreme Court in thunenak in cumi state pawl i kusle pawl kha a tling lo si tiah kan pom thei lo si an ti selen an pahnih in 270 vote ngah loin an cang thei. An pahnih in vote 270 Electoral College kha vote 270 an kim lo pang a si len ziang an tuah ding? January ni 20 ahcun president pakhat khat kha a thar an kai a ṭul. Cumi ding ahcun a cang theimi cu tui Congress pawl in an vote an thlak a ṭul. Congress pawl cu state 50 a ummi, cumi state 50 lak ihsin tu ahcun majority kha Democrat pawl an si nain president hrilnak ahcun constitution vek in ziatin an voting ti le state tinte i sin state tinte i sin pakhat pakhat cio lawng in an vote ding. Cumi ding kha cu Democrat pawl in an duh lo ding ti kha theih cia si. Ziangah tile state tam sawn ah tu khi state 27 tluk in Republican Party kha Congress an um. A mal sawn kha Democrat sawn an si. Congress in ku sile state tinte in vote khat vote khat an vote sile Republican pawl in an neh ding ti kha cia mi si. Cu tikah cumi kha nasaten tu hi legal challenge an tuah i Supreme Court ahcun kan thei zo vekin America mi court sang bik US Supreme Court ahcun judge thuthentu lawyer si nih pakua ummi lakah paruk kha Republican pawl appointed kan ti ding i ṭuanvo pekmi an si. Cu tikah cumi kha tui the Republican Party pawl cun tui Electoral College pawl kha ti himi hi legally cohlan tlak a si lo, buainak tampi um. Tahthimnak Wisconsin ah khawngri pathum ah million dollar million thum tangka cem in Republican Party Trump te pawl in vote an siar salmi kha i anmah Democrat area a si ko nain Democrat pawl in an vote mi pawl kha vote dik lo a um maw um lo timi kha an zoh duhmi a si. Cutikah a tam sawn i vote kan ngah tam sawn tinak kha an hawl duhmi si loin Democrat pawl i vote ngahmi Joe Biden hin a vote an pekmi pawl kha illegal ballot kan ti ding. Tatima illegal alien citizen si lomi pawl vote pawl ziangzat a um, signature thi tha te um lo pawl ziangzat a um, mithi vote ziangzat a um, silole kumkim lo vote ziangzat a um, silole minung pakhat in vote kha double voi hnih voi thum vote ti vek a um maw timi pawl kha an hliakhlai duhmi ruang khan rikhong an tuahmi a si. Tufang ahcun cuti in tahthimnak ah nan rak thei ding. The Department of Justice in ti William Barr in tutiang kha election ah fraud ti election danglamter dingin result kha danglamter dingin ti zianghman letpu letchiat in sualnak ngaingai kan hmu rih lo, fraud kan hmu rih lo tiah a simi kha nan rak thei ding. Cumi kha anmah Department of Justice ti pawl i hnenah a thleng ciami thupar ah a simi a si. Cun atu Trump te lamtang pawl in legal challenge, legal lawyer team pawl khan tu Rudy Giuliani te pawl khan an i Department of Justice hnenah khan thu tampi an thlen hrih lomi pawl tampi um ruangah khami kha anmah lam in sim dan bek silen tuni tiang kha tu hi nasa ten i Trump te lam pawl in kan neh sal thei ding ti kha ruahsannak cu an nei lai mi cu si. Sinan kan sim thei lo tu ding ahcun i Joe Biden in the president tuan ding in transition process kha tu hi an tuah thok rero zo. Budget khal kha official in an pek zo i maw kha kha kan dinhmun ah kan zate kan thei ding a ṭha. I America ram ah hin politics hi nasten tu hi attention a sang zet i mipi pawl kalki awknak hi sungmuri la nasten do awknak hi a thuk zet i ruahnak ah hin tu nan theih cio vekin President Trump 2016 ah hriltin a si ve ten ani hi Republican Party sung khla a duh lo tu nam elite class pawl kan ti ding Republican Party sungah tui McCain te pawl, John McCain, Senator McCain te pawl in Arizona sin an pi fa te pawl in se an duh lo mi si. Cun Bush te pawl family pawl kha President Bush unau nih ro Bush an um ti an naupa nau tabik khal kha governor, Florida governor tiang a si. Ani khi elite class an si khi pawl khal in an duh lo. Cun tahthimnak Mitt Romney khi North Dakota ah khin ani khi senator a si, ani khal in khin President Trump ka vote lo a si ti. Cun tahthim Ohio State governor hlun te pawl ti bek pawl khin President khi an duh lo. Cun ah khin President Trump khi Republican Party sungah tampi a duh lo tu an um. Ani khi ninganzi politician a si lo i ti sipuai tama lenglam i ra si tikah tui Washington DC i ninganzi tama pawl hi politician pawl hi an corrupt tuk ruangah ani hi mi farah zongzai taktak an ruat lo i cu ruangah cun tui America ram ah khi thleng kan tuah tul, mipi pawl aiawh in politics hi a feh a tul tiah a aupi mi kha anih cun a si. Cutikah tuikum ah vote tu pawl an zoh silen tui 2020 vote tu pawl an zoh silen minung tampi educated pinge tat pawl cun tampi 70 80 tluk lai hin Democrat an vote ti a si. Cun American mipi grassroot kan ti ding luktama dansa pawl in tui Donald Trump kha an vote sawn mi ziang ti le pakhat cu ziang a si ti le cu tui Donald Trump a lal hnu in factory tampi, company tampi pawl kha ram sungah an hnaṭuan a tam tikah hnaṭuan tampi an nei sipuai kha a kai. Cumi kha tui grassroot minung pawl khan tampi khan tui President Donald Trump kha an ṭannak zawn a si ti kha hmuh theih a si. Cun tui popular vote timi kha tawite kan vun sim bet timi cu Joe Biden in million 80 tluk lai popular vote a ngah tiah an simi. Mipi vote, American mipi vote a ngah tiah an simi. Cun President Trump khan ti million 74 tluk lai kha vote a ngah tiah an sim. A tam sawn cu tluk i vote ngah tam sawn ziang ah President an rel tul lai tiah nan ruat men the nan America kha majority vote, mipi vote ngah tamtam kha an tling tinak a si lo. Khami tahthimnak ah ziang ruangah kha vekin mipi vote an ngah tam ti silen tahthimnak New California ti vek pawl khi Indiana i a let nga tluk in minung an tam, a let nga hnak in tam sawn ding cu tluk in a million tampi California ti vek khi Democrat ram an si. Ta Indiana cun president hriltu dingah vote 11 lawng kan nei. California cun vote 54 a si mang an ni khan nei maw. A let nga tluk in an tam California ti vek pawl khi khi mipi tamnak khi Democrat ram deuh an si. Ta thimnak tu New York ti vek khi minung tamnak million tampi umnak an si kha vek pawl khi Democrat ram an si tikah tui Al Gore le Bush 2000 ah an hrilawk tik khalah khan Al Gore in majority vote tam sawn, mipi vote tam sawn a ngah. Cun i Hillary Clinton le tui President Trump an zuam awk tik khalah 2016 khalah khan Hillary Clinton khan vote tam sawn a ngah, mipi vote ah ma. Cun Trump kha mal sawn a ngah nain President a tling thei. Al Gore le President Bush an zuam awk tikah Al Gore in vote tam sawn a ngah nain President Bush kha vote a tlin theinak cu state tin tein state tam sawn ah khan kus le tam sawn kha vote to electoral college kha a ngah tamtam kha president ah an tling timi ruangah a si. Cumi kha kan zaten kan theih ṭha. Cun tu ziang te ve kan hmailam an feh vivo ding timi cu tu hi legal challenge an tuah i zarkhat zarhhnih sungah tu cu December a si zui. December ni 14 ah Washington DC ah Electoral College pawl an feh ding i cumi an vote a si le cu cumi kha President Trump khalin ka cohlang ding a ti. Cun cumi karlak ah tu legal challenge an tuah in a stand i cumi kha Supreme Court tiang hi an thlen ding a zum um. Tu tahthimnak ah Republican Party lam sin tu i Texas State is Ted Cruz pawl khi mihlun Republican Party lam ah USA ahcun President tla cu ngam ve pawl an si kha pawl khan Supreme Court in himi thu cu a theihpi a ṭul a si. Hrilawngnak thu a dik lomi um a si tiah khan an sim ve. Cun tahthimnak tu i Senate ah khin Senate ahcun Republican pawl tam sawn an si ah si tikah Republican nih Senate ah Senate ah hruaitu pawl ka khin Mitch pawl ka khin tui tuikum hrilawngnak 2020 hrilawngnak han diklonak fraud um a si silo timi cu President i lawyer team pawl in stand hliakhlai thenak court ah fiakfai thenak an nei tetti a tho tha hmuh suami evidence an hmuh sule court ah khan an i khalan present thenak an nei coya dan vekin constitution vekin an i khalan right an nei ve si ti ruang khan tu tiang khan fe ro kha si. Cuna cun tui Republican Party lam pawl in anmah state tinte i Republican Party pawl khal khan tu President Trump khan dinpi ruangah a si. Tahthimnak ah tui Arizona State i ti Republican Party hotu nu khalin tui President lam ah a ṭang i te siarsal tul kanmah Arizona State ah hin diklonak a um ruangah a si an ti. Nevada State ah Republican Party khalin tu Trump lam an ṭang i tu kum hrilawngnak hin diklonak a um si tiah an sim. Cun Pennsylvania a si, Georgia a si, khuitawk ah khan Republican Party pawl khan a state an ṭan ruangah a si. Cumi kha tutiang kha an nawl rero nain khuilam a feh ding timi cu tutiang fiang tein kan thei thei rih lo tinak a si. Cun tuṭum i an simmi ah ziang vek dik lonak um tiah tui President Trump te Republican Party pawl an simi cu tahthimnak ah Hrilawk ni November ni thum zanlam zinglam 2 3 tiang hrawng kha Trump in a neh tisala vote tam sawn a ngah. Tahthimnak ah Georgia seh, Pennsylvania seh, Wisconsin, Arizona pawl ah khan Trump in a neh. Asinain zinglam nai 3 4 hrawng ah khan tu Wisconsin tive pawl ah khan zinglam nai 2 3 hrawng ah hmakhat te vote ting khal 30 tivek thlak a ra thleng i khami vote kha ti satai i post i vote pawl an si. Kha pawl kha zo ti theih loin vote kha zing pit ah zohmanh minung malte lawng um ah khan an rak phur i khami tompi lut mi pawl kha zikah 80 tuk lai kha zaten Joe Biden i vote lawnglawng si tiah an ti. Kha pawl kha thil cang thei si lo. Tu hlan i si thok in khidawk ram kan zoh sule vote pawl hi khati vek a hlawm pin khatlam pakhat lo i ngah timi um thei lo tiah an ringhlel mi pawl a si. Cun hrek khati an sim la la me cu kan dungkhal ah kan sim zo ti. Tui Dominion machine an timi kha voting machine an hmanmi pawl kha hacker an hack thei culo silen cu control kha manipulate an tuah thei. Tahthimnak ah anmah an simi cu Michigan ah khan ziang a cang ti cu President Trump hnen i vote mi kha ti machine glitch an ti, computer glitch an ti ti khi computer in a tuah sual ruang a si an ti. 6000 kha i vote 6000 kha Biden hnen ah feh. Cun khavek kha um tikah khan khakha Biden hnen ah ziang ruang Biden hnen ah feh kherkher timi kha cu an ringhlel fam te ti. Cun tahthimnak Georgia khala khan vote an siar sal tikah khan vote siar lo mi tom in thong vote 6000 7000 tive 20000 leng lo tive kha hlawmpi an hmuh mi vek an siar lo mi pawl khan zoh tikah cun Donald Trump i vote pawl kha rak si fawn tikah cun ziang Biden i Trump pawl hmuah kha vote si loin kha Donald Trump pawl kha tin hlonmi tanmi ve kana um hrim. Cun tahthimnak 26,000 pakhat kha chips 100 mi pawl kha siar loin rak tan ti vek pawl um khami pawl Donald Trump i vote pawl a si tiah an si. Cuvek pawl tikah khan zum lonak tampi kha suak tikah tui America ram i mipi 39% in 39% in America ram ah Democrat le Republican tel in maw American tuikum 2020 hrilawnak khan diklonak a um, fraud um, bumawknak hrawkhralnak a um si tiah an zum. Anmah Republican vote tu lakah million 74 vote tu pawl lakah cun minung 100 ah 70 80 deuh thaw 79% line tuirum hrilawnak hi a dik lomi kan lungkim lo si tiah an ti. Cumi kha an zumnak a si. Hi Indianapolis i Laimi pawl Viber group kan nei ti. Cumi ahcun survey kan tuah, minung 150 tluk lai in vote an thlaknak ahcun Laimi Chinmi pawl Indianapolis i 90 leng lo, 91, 91% pawl cun tuitum hrilawnak dik lomi um si ti an zum ve. Cumi cu si tikah cun i America ram ah tui democracy ram i a hnit tar ah kan ti cu atu i the core value of democracy cu election kha pure and balance, fair ding kha a si. Cumi kha Tu ah vote cast system hi tu cum kan rem lo selen tu Ted Cruz te pawl kha an simi cun Lindsey Graham South Carolina Republican Senator pawl in an simi khala khan nan rak ngai ding i a ngai hrakat cun hi tu tum ah America ram i vote system pawl hi tha ti kan thleng lo selen himi ah hin Republican pawl president jiang thamar kan nei thei lo ding hi vekin vote kha an hack computer an hack thei lo le vote an hlon mi vek an ser mi um tatima Pennsylvania ma vote tom kha hnompung ah an sar ti vek mi kha kha Biden Trump Biden i vote kha hlon mi len hmu si lo ko Donald Trump vote mi long an hlon ti mi kha cimi kha an hmuh tikah khan an duh lo mi si. Cun ti cucu an thuanthu kha si tikah tu ṭum ah hin a thupi zetmi cu kan zate kan theih dingmi ah kan i zumtu pawl cun kan vote lai ah ṭha tein kan ruat ding i thlacamnak thawn ṭanmi kan nei ko ding. Thianghlim tein kan vote kha Pathian in siangmi a si. Cui sin a thupi zetmi cu America ram rak zoh lai. America ram hi a siat pei maw timi hi leitlun pumpi mifim mithiam pawl biaknak lam kha an zoh ringring mi a si. Leitlun i power pipi pawl kha Daniel in mang ah a manmi pawl kan cing ding tiah mang i a manmi pawl sahrang pawl lu pasarih a nei ki pahra nei ti vek pawl cun minung lem ka hmui a lu ah civek a awm ah thir a si a ke cu thing a si ti vek pawl kha leitlun siangpahrang empire pawl a suak ding pawl thu rak simmi a si. Cun leitlun empire pawl i leitlun nengazi power cici tum pipi pawl hi reipin awh lo. Tu zo la Egyptian Empire pawl an rak um, Babylonian Empire pawl an um, an cem ṭheh. Cun Greek Empire rak um ti. An cem ṭheh. Bawi Sule cun ral lai ah Roman Empire rak um a cem. Kum zaziat sim a dam, cu sin a cem. British Empire kha leitlun pumpi ukthluhtu a si. Ni tla dah lo British ram an ti ti. Kawlram sin America ram tiang kha British pawl rak ukmi a si. Asinain British Empire kha cem. Cun empire dang tete fatete deuh deuh pawl cun nan tu hi America hi empire ti ding kum Second World War hnu an zulei cun super power ma lawng a si. Kum zani tluk lai America ram a si thlang. Cumi sungah hin America hi a tlat set kei maw ti hi tampi nan zoh ringmi Pathian zumtu pawl khalin Nasten tahthimnak Billy Graham nupi tla khan rak tim America ram hi Pathian a hrem lo sule cu Sodom le Gomorrah Pathian a hrem mi hman Pathian ngaidam cul hial ding ti. America sualnak a karh tuk ruangah Pathian a hrem ding timi zumtu pawl an zoh ringring a si. Cutikah ṭihnungmi cu ziang si le cu Republican pawl an thinheng le Democrat pawl an thinheng ciamco kha ṭihnung si lem lo. Ṭihnungmi cu vanlam Pathian thinheng si le ṭihnungmi ti kan zate kan theih ṭha. Van Pathian an thinheng i lalnak kha thuphan le thuphan i an cuh awk i diklonak i ram a hruai silan an lalnak thuneihnak an cuh diklonak Pathian duh lo dodal i ram an hruai tik cu cu America hi dup a tla ding ti kan zate kan theih ṭha. Cumi cu rak zoh lai thuanthu kan san sungah cang pei maw hmailam san ah ziang tuk ah cang ke maw timi kha cumi cu simcia theih tluk mi si. Cun tui kan ruah dingmi cu America ram kan i zumtu pawl cun leitlun thuanthu kan zoh tikah leitlun politics pawl power pawl kan zoh tikah Bible context prophecy context kan zoh thiam ding kha thupi mi si. Zumtu tampi cu an i thlarau mi thlarau mit in ziang hmanh an zoh lem lo ti biakinn lawng ah khin thlarau mi an si biakinn leng lam an thlen cun sipuai in tuahnak ning an zi tuahnak lumui in tuahnak kha Pathian thu an rawt nawn lo zumtu tio pawl tampi kha mu cun kan nih Pathian thu zumtu taktak pawl cun leitlun pumpi thil a cangmi kha dingan ji sipuai kabalung ayi kan ding ko tlung kan sim le mo leitlun pumpi thu pawl kan zoh tikah prophecy Bible in ziang a sim Pathian thu in zom ram an hruai ding Pathian thi tlun lamah zon upatnak an pek ding ziang an hruai tikah Pathian a zon Pathian an hruai tikah anmah minung party kha thupi bik si lem lo mu zon ha ram an hruai tikah Pathian lungawinak ding a si Pathian thinhengnak zon an thlenter ding timi kha kan zoh ring ding kha thupi mi si. Cun ahcun zumtu unau pawl tufang cu kan zaten kan helh kam cio i America ram hi tui a puak kuai pang ke mat ti hi kan phang cio mi si. Ziang tele Republican Party Donald Trump vote tu pawl hi mirang tampi an si. Meithal nei ṭhep ṭhep auto machine kan thawn tor le seng nei ṭhep ṭhep an si. Ani pawl an thinheng pang i civil war tla suak pang le se na sten ṭihnung za te a cang thei mi ti hi ṭihnung za si cun anmah sungah huadawngnak al suak le na tukin kan buai ding ti hi kan za ten thla kan cam cio ding kha tapi cumi a suak pang sile cu America ram ah civil war timi hi America ram ah nan rak thei dan in ka zum. American Civil War sal a duh le duh lo pawl kha nazi American pawl an rak kap dah cuti tu Abraham Lincoln in sal luat lat zi a pek tikah sal duh lo pawl sal duh pawl sal luatnak pek duh le sal luatnak pek duh lo pawl nazi an rak thatawi na minung tampi an rak thi dah cu America ram ah hin. Cun azin kan zaten tui santhar san ah cuvek deuh um um ding ah cun ruat lo sela ti kan zaten thla kan cam ding i tunu zarh khat zarh hnih sungah cun tampi thu fiang ding. hmaizarh zarhhnih sungah thla rak cam cio. Kannih cu vote lai ah kan vote ding. Cun ahcun cumi ṭheh hnu ah cu online ah thu tampi an simi tete pawl khi thu fiang mumal loin khatlam hoi lawng i thu an simi pawl khi Mirang lala kha si tu lai media CNN tivek pawl lala kha si la lamṭang an nei ṭheh ti. A zo media kha si tam sawn khi tu lai media pawl cu million pawl i leimi pathian pawl hmanrua men political party pawl i hmanrua vek an cang ṭheh tikah an simi khi thulai muril sim loin an ṭanmi lam hoi zong lawnglawng thu an sim tikah thulai mirul khi theih theih lo na um ṭheo. Cun ahcun tui Laimi lala kha si hrek cu online post mi khi Lai muril rel loin kan ṭammi lam lawng kha thu rel tlan um thei lala kha tikah khan kan zaten kan i cu zumtu pawl cun vote lai ah thlacamnak thawn kan vote ding. Kan vote ṭhen hnu ah zo an ṭuanvo lal an ṭuan khalai thla kan cam sak ding. Ram sungah good citizen kan si ding. Rammi mi fel, mi ṭha, rinum ten Pathian ṭihzahnak ke ziangkim kan zoh thei ding kha tapi mi si. Kawlram ah ummi seh, leitlun ram tintin ah ummi pawl, zumtu unau pawl, leitlun i politics in nan thlarau nunnak lo hnai nok hlah seh. Nan thinlung lo hna hlah seh. Ramsung tla cu ningazi tuikum hrilawk lai khan nupa tla tawak pha, unau tla tawak pha an tam be thei no lo man an phan ti ti. Rualpi ṭha seh ko ran sungah seh. Kan i zumtu pawl politics in kan nunah in hnai nok ding si lo maw? Politics ṭha tein kan vote ding. Vote cut lai fangah sport mi kan nei le kan sport ko ding. Asinain cumi rang zumtu unau huat awknak seh, miphun thleidan awknak seh, zumlotu pawl kha kan huat ding si cuang lo. Ziang party kan ṭan kha silen, kan ṭan lomi pawl an lal kha silen, kan ṭanmi pawl an lal kha silen, ziang tik hmun ah zum politics zongah kan nunnak kan thlarau nun hnai hnok lo ding kha politics ziang vek tlun khla Pathian a lal ringring ti kan theih ṭha. Cun Nebuchadnezzar kha Pathian zumlotu a si maw? Pathian ziang tin ti le cu Nebuchadnezzar siangpahrang kha Babylon siangpahrang pa kha Babylon siang ka siahlawh ka sal pa a si ding. Babylon an sial silen maw? Egypt siangpahrang Pharaoh kha ziang a ti ti le Pharaoh nangmah hi ka kut thak hnawtnak dingah thuneihnak lo pekter hrim men mi si, na lung ka lo hakter men mi si Pharaoh nang hi. Cutikah keimah Pathian ka si ti na theihnak ding ah si dih. Cun tu hi America ram ah zumtu zumlotu siangpahrang president tuan ka si le Pathian dodal zong um si le Pathian kut thak hnawhnak men an si ti kha kan theih ṭhan. Pathian in siangpahrang thinlung pawl cu tidai sung ret mi men si. Kawl ralkap pawl tivek pawl kha Pathian kut chung um thlum a si. Cun Pathian in zumtu pawl Pathian amah zumtu pawl in Pathian an dungtun tikah Pathian in zumlotu pawl a hmang i a hrem hrim ṭheo. Tati Ezekiel tati ai tla kawl tong tu zing ah khan ka rak sim nan ngai ma ka thei lo ti. Ezekiel tati ai khla Israel pawl in Pathian an phatsan tikah cun kok pawl kha Pathian in ka hmang ding i kok pawl ka tho te ding i an lo kap ciamco ding a ti. Cucun Israel pawl in Pathian an phatsan i Midian pawl in an ne i an ning ti Gideon san lai ah khan an rel ciamco ka ti. Cun Pathian an phatsan Israel Palestine pawl an ne silo miphun dangdang in an ne i sal an tang ṭheo. Cun ahcun nannih Israel pawl ka lo hrilmi nan si. Keimah thu nan ngai lo ruangah Babylon ram ah kum sawm sal ah ka lo thlak ding a ti. Cun American Christian seh, Chin Christian pawl seh, Pathian thu kan thlun lo sile zumlotu pawl kha Pathian a hmang ding i kanmah hremtu ah cang ding. America le hi tu rak zaw lai. Pathian an dungtun sile zumlotu pawl tla hmang ke America kha hrem le men ding. Cumi kha kan zate kan theih ding mi si. Nan i innsungsang, kan i innsungsang, kan koran kan miphun kha Pathian a ṭihzahmi, Pathian thu i nungmi, politics kan tuahnak ah seh, tangka pusum leilawnnak ah seh, biaknak ah seh, pawlkom kan telnak kip ah mipur pawlkom kan tenak ah minung tlun ah Pathian a um ringring timi kha kan tlun ah Pathian ret ringring tu le upatnak sunlawinak Pathian per ringring tu kan si ding kha kan zate kan fimkhur ding kha thupi mi si. Leitlun ziang hmuahhmuah hi Pathian nih tumtahmi vek famkimtertu men ah hmanrua men ah a cang reromi ti zate kan thei ṭha. Ephesian bung khat cang 11 nan siar sile leilung sersiam hlan i si Pathian nih tumtahmi khaukhih ciami pawl kha nitin te hi Pathian nih tumtahmi plan kha famkim rero si. Leitlun ah ning an zia ziang vek Russia man chak, China man chak, American an chak maw, Democrat man chak maw, Republican an chak le Pathian nih program famkimtertu men an si. Jesuh Khrih a ratnak dingah leitlun timtuah rero si ti kan zate fiang te kan theih ding kan tipi. Thinlung hnangam te nu, dai te nu. Kan nih cu kan biakmi Pathian, kan president cu the president of the universe, leitlun pumpi sersiammi hmuahhmuah tlun ah thuneitu siangpahrang kha kan siangpahrang si, in rundamtu si, kan renmi kan bawipa si. Leitlun i lal pawl cu kum li kum nga lawng si. Rilo te sung men si. Nang le kei kan renmi Pathian cu lei le van hmuahhmuah sersiamtu siangpahrang pawl tlun, leitlun siangpahrang pawl tlun thuneitu Pathian a si ti kan zaten kan theih ding ṭha. Sinain Pathian a phatsantu miphun pawl cu zumlotu pawl kha hmangin a hrem hai ding. Cuna Laimi pawl, Chinmi pawl hi Pathian nih in fialmi kan tuah lo ruangah zumlotu Kawl pawl hmangin in hrem rero ske ti kha hla kha nan ruah tel ding kha tampi thupi mi a si. Zumtu unau pawl khui tawk ram an khas le thinlung hnangam dai tein Pathian a biatu rinsan rinsan tlak leitlun mi pawl rinsan tlak lo Pathian nung na biakmi na Pathian in rinsan tlak fanu fapa innsungsang Korin Khrihfabu miphun nan si ding kha a thupi bik mi si. American thuanthu hi a sang bik a thleng zoi a tum rero lo ti a tum lam a si timi hi tampi in expert pawl philosopher pawl political social scientist pawl kha an sim si. Sang bik a thleng zoi sualnak in a karhzai sinsin i sualnak a karhzai cun a tlaksiannak a nai tinak kha kan zate kan theih ding a thupi. Nang le kei kha khai sualnak ah teltu siloin Pathian i thupek thluntu le Pathian fangṭha simsuaktu Pathian uknak karhzai tertu le a min sunlawitu kan sining kha kan zaten kan ṭuanvo cio si. Nan zate nan umnak cio ah nangam dai tein Pathian thluachuah lo pen lo kilveng cio hram seh. God bless you. Bye bye.